Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Sima Tawil deka begulai kita ba Buletin UKAS sebagi Iban. Batang berita, buding sekula ba menua pesisir beguna bendar dikena nentu pemujur enggau pengelantang nembiak belajar. Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Dato Sri Fatimah Abdullah madah, tu bela nyediaka endur diau ngagai bala nembiak ti betapi enggau penanggul perengka pengangkut dikena nurun sekula. Ku iya sebagi ari endur pegai Opis Pelajar Dalat naka ke diatu semina ulih dilawa nengah jalai sungai. Ramai anak-anak kita akan tercicir. Sebab apa? Pengangkutan itu satu isu. Jarak sekolah daripada rumah. Kemudian pengangkutan, apa jenis pengangkutan yang ada? Selamat ke tidak anak-anak kita ni? Kalau hari-hari naik bot, kalau ada ibu bapa yang hantar, Alhamdulillah. Contoh kan. Jarak jauh daripada rumah ke asrama. Ini adalah faktor yang masih perlu difikirkan untuk di negeri Sarawak, keperluan asrama ini. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Adu Dalat bejaku munyi nya maya bejadi ke Pekit Buding Tebilang Pemanah Buding 2023 Renggat Sekula Pegai Opis Pelajar Dalat ba Kompleks Kebajikan Dalat hari 3 tu tadi. Kelimpah ari nya Dato Sri Fatimah mega madah ke nya udah berandau enggau Opis Suai Sarawak nyediaka perengka pengangkut enda bebayar ungkup 287 iku nembiak 10 buah sekula primari nengah program Yayasan Sarawak di Dalat. Ba perkara bukai yang madah ke ba Dalat mega bisi digaga ke kelas tambah ungkup komuniti alai menua Medung ngepun ke pengawa nya berengkah ari taun 2021 lalu dikemrai ngagai menua Kekan Sungai Uut enggau Tanam ba taun 2022. Program nya mega digaga di Oya, Kuala Hilir, Senau, Bom enggau Kampung Balan ba taun 2023 ti udah meri pemaik ngagai 98 nembiak sekula sekondari SMK Dalat enggau SMK Oya naka ke diatu. Berita udah tu, Servis Kereja Perintah Negeri Sarawak SCS ngemeratka chara gawa siti tim dikena sida bejalai ke tanggung pengawa diri. Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki madah, sida patut gawa ba siti tim enda ngira pangkat, penuduk bansa agensi tauka upis. Kita tak dapat berfungsi seorang diri. We cannot work in a silo. We have to work together. So, as a civil servant, kita hendaklah memastikan bahawa kita bekerja sebagai satu pasukan. Pada masa yang sama, satu pasukan di sini juga maksudnya kita bekerja dengan stakeholders kita, pemegang taruh. Kita bekerja dengan ahli-ahli politik, dengan ahli-ahli yang berhormat, kita bekerja dengan ketua-ketua masyarakat, kita bekerja dengan pihak private sector dan sebagainya. We work as a team together with them. Ia berjaku bunyinya mai dirandau Pemerintah Unit Komunikasi Am Sarawak UKAS berserimbai penemuai keterubah ia ngagai UPS Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh JKM Sarawak di Kuching hari 4. Dulu harinya bajaku ia Dato' Amar Mohamad Abu Bakar madah ke media ramanya di Batang Penguji ke ditapi orang kerja perintah di negeri tu. Nya alai yang lalau orang kerja perintah ngambil semampai berjimat mai berjalai ke pengawak ketiga raya meruan berarti pengawak sida. Dato' Amar Mohamad Abu Bakar mainnya bela berterima kasih ngagai orang kerja perintah Sarawak yang kaum bala pegawai di JKM Sarawak ke semampai gawak enggau manah ungkup pengelantang rakyat Mayu. Ba pengawak sarinya bela bisi diatur program Sau Tanya antara bala pegawai JKM Sarawak enggau Dato' Amar Mohamad Abu Bakar berkaul enggau isu ke bisi nyadi. Nangkan beritanya, Rehearsal Majlis Amanat Perdana Premier Sarawak 2024 ke diatur Bapalan Konvensyen Borneo Kuching BCCK berjalai ngemujur hari 4. Itu yang kau menyediakan kerban ke dikena bakal ngagak panggau alai duduk temuan di berbahasa nguji audio serta pengawak kebukai. Rehearsal mainnya belak dikemata ke Sapir Sekretari Perintah Sarawak Datu Hii Chang Kee. Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg di Padang dekat berjadi ke programnya kena hari 5 tu. Program di Sadang Bela dekat di Bulu Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki ngau bala pegawai Perintah Sarawak ke Bukai. Kita ngalih ngagai berita ke Bukai. Sabir Premier Sarawak Dato' Amar Profesor Dr. Sim Kui Hian. Udah nerima penemuai basa ari Tuai Raban Bansa enggau Genturung Pendiau KMKK China Pelilih Sri Aman ba Opis iya di Wisma Bapa Malaysia Kuching empai lama tu tadi. Nangkanya gerempungnya mega bisi ngatur penemuai basa ngagai Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak, Dato' Francis Hardin Hollis ba opis iya. Tuju penemuai basanya dikena sida ngelalu ke Dato' Amar Profesor Dr. Sim enggau Dato' Francis datai ngulu pengerami merarau beserimbai Taun Baru China 2024 ke diatur KMKK di Pelilih Sri Aman. Seraya mega bala bisi dirandau bekaul way forward dikena negap ke Parti Sa'ati Rakyat Sarawak SUPP ba semua renggat parti. Berita udahnya, Tuai Sekretari Politik ngagai Premier Sarawak, Fazruddin Abdul Rahman ngari ke Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah ngabas Safiq Muhammad Ali Hanafiah ti bisi bakal maya nguji ngidup ke orang bukai maya penusah angus nyadi kena 28 Ogos tahun siti suba. Ko Fazruddin, Premier Sarawak berarti ke penusah ke ditapi Safiq lalu mutus meri bantu RM50,000 dikena ngelembung ke penusah enggau belanja sidak sebilik. Jadi hasil daripada penelitian Yang Amat Berhormat Premier, beliau telah menyumbang ringgit Malaysia 50,000 kepada keluarga Syafiq untuk meringankan beban dan membantu dalam proses pemulihan beliau. Jadi kita harap Yang madah ke perkaranya mai dirandau media udah ke ngabas Safiq di Kuching hari 4. Kelimpah harinya, ia megak madah ke Perintah Sarawak semampai ngemerat ke pengelantang rakyat nengah Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh. Nya alai yang minta mensia mayuh nyemak bisi tetemu ke perkara ti berguna ke bantu patut berpadah ngagai Opis Perintah Bekaul Ngau Lengkas. Jadi ya juga bukannya tanggungjawab kerajaan saja, yang merupakan tanggungjawab masyarakat juga untuk memberi maklumat kepada agensi-agensi ataupun pihak-pihak yang berkaitan supaya dapat kita ambil tindakan. Berita lemah itu diteruskan ngau pengawal Sapit Menteri Pengeraja Asal ngau Pemeruan Rampak Menua Dato' Sri Huang Tiong Sii. Udah nemuai bertemu ngau rakyat 31 buah rumah panjai Zon G ngau E di Bintangor empat lama tu tadi. Mainnya ia bersemaya semampai nyau mai pengelantang ngagai rakyat dia ngau cara berenggat. Ku ia tajak suah agi diau di Semenanjung, tang ia nak kala nak ngibuh penanggul ke bisi nyadi di menua pegai ia. Ia ke mega kaban Parlimen Serikai ngepun ke pengawal nemuai ngagai rumah Turi Rentap lalu ke penudi datai bak rumah Gerinang Jadam. Maya Dato' Sri Huang bela bisi nyuak ke geran projek miet menua pesisir MRP ngagai Komiti Pemansang Ngau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Rumah Ujang Berinau, JKKK Rumah Jerome, JKKK Rumah Chan Minggat, JKKKK Rumah Munang Ligan, JKKK Kampung Melaya Nangastras, JKKK Rumah Angelo Ngumbang, Batu 4, JKKK Rumah Igul, Batu 7 Desa Sungai Meradung, JKKK Rumah Henry Nyindang, JKKK Rumah Jagan Sepasir, Sungai Mandur Bintangor, JKKK Rumah Adia Bungai, Jalai KJD Batu Lapat, Sungai Madur Ringin Bintangor, ngau JKKK Lubuk Embawang Batu Lapan. Penuaya bela disempulang Chairman Gerempung Tuai Rumah Pelilih Meradung dengan Tuai Rumah Ngipa Adiang ngau Chairman Gerempung Berserakup Cina Sita Serikai Gung Chiu Kion. Nak kata dulu Buletin UKAS selama itu bergulang aku Sima Tawil. Berita kasih lagi tahu diperan dengan semua laman media UKAS yang kau bak portal ukas.sarawak.gov.my dengan UKAS channel di YouTube. Ke penghujung buletin lemai itu, kita mudah penerang berkaul suksar di Sibu. UKAS, #SaluranInformasiRakyat. Selamat malam.